Hello everyone, my name is Churanan. This video is about critical alert. I will speak in Kachin language. This information is accurate as of 23rd July 2026, provided by the ozalert.gov.au Explanation National Test website. Tsawra ai manang ni, ndai video hte kalang mi bai shana dat ai law. Ndai video gaw du na ra ai bat hpang langai ya shani hta byin wa na lamang ni hpe shana shabra shangun ai video rai nga ai law. Du na ra ai bat hpang langai ya shani, July shata 27, 2026 hta e, New South Wales hkawp sa ba aten 7 de 2000 hta e, Australia mungdan ting kaw e, tara shang hku nna jai lang taw nga ai, tinang a mobile phone ni, tablet ni hta e, ndai asuya ni hku nna chyam dinglik ai lamang ni hpe e, galaw sa wa na lam hpe chye lu ai hku re ai. Dai galaw sa wa na lamang a lachyum gaw, kalang marang ndum shani manghkang kaba amyu myu byin pru wa yang, anhte hpe aten dep shana shabra lu na matu rai nga ai law. Dai chyam dinglik ai lam gaw, anhte a mobile phone, tablet hte kaga device hkan e, aten second minute 10 gari wa na re ai. Dan rai na, dai phone kaw e Earth Alert nga ai laika paw wa na re ai. Dai shaloi e, tinang hpa n galaw ra ai, hpa n tsang ra ai, lama wa na, tsang ra ai lam manghkang amyu myu byin ai rai yang gaw, dai manghkang byin ai lam hte seng nna, byin ai shara, gade ram sawng ai shara, anhte hpa baw ni galaw ra ai lam ni hpe e, matsun dan ai laika ni paw pru wa na re ai. Dai re ai majaw gaw, anhte na phone hta e ndai zawn e na gari wa ai lam ni nga yang, hpa n tsang ra ai. Shing n rai, tinang gaw ndai lam hpe e n kam hkap la ai, n byin shangun mayu ai nga yang gaw, tinang a phone hpe e mai pat kau ai, shing n rai, nbungli sumla hpe e pyawng kau yang gaw, ndai lam ni anhte phone kaw e n paw wa na re ai lam hpe chye lu ai hku re ai. Dai re ai majaw gaw, anhte ni phone n pat na, tinang a phone kaw e gari wa ai, ndai zawn e sadi maja ai, chyam ai lamang byin wa ai ten hta, anhte ni hpa myit n tsang ra na re ai lam hpe e shana shangun ai hku re law. Grai chyeju kaba sai.